Pnawn da, croeso i sesiynau adolygu Cariam Cymru. Y sesiwn yma'n canolbwyntio ar Llunyddiaeth Gymraeg Tygau, cael ei rhedeg gan Miss Awen Jones o Dyffryn Aman. Bydd y sesiwn yn para tua 40 munud, lle bydd yn ymdrechu ateb eich cwestiynau yn ystod y sesiwn. Y sesiwn yn cael ei recordio, gyda recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Cariam Cymru. Pnawn da i chi, a croeso i'r sesiwn olaf yn y cyfres yma o sesiynau Cariam. Unwaith yn rhagor yr wythnos yma, rydym yn canolbwyntio ar cwrs Tygau Llunyddiaeth Gymraeg, ac ar hyn o bryd rydym yn paratoi ar gyfer Arholiad Llunyddiaeth sy'n cael ei chynnal yn ystod nos nesaf, sef y 6 o Ebrill ar gyfer yr haen sylfaenol a'r 7 o Ebrill ar gyfer yr haen uwch. Fel rydych chi'n gwybod yn barod, mae'r ysgolion wedi dewis y ffilmiau rydych chi'n ei astudio, ac os ydych chi'n astudio y ffilm Mynydd Grug, rydych chi'n naill llai yn sefyll arholiad ar y 6 ar gyfer yr haen sylfaenol neu'r 7 ar gyfer yr haen uwch. Arholiad Llunyddiaeth, haen sylfaenol ar y 6, haen uwch ar y 7 o Ebrill. Felly, yn ystod sesiynau diwethaf, rydym ni wedi bod yn paratoi ar gyfer yr arholiad yma. Rydym ni'n eisoes wedi canolbwyntio ar y cynnwys y ffilm ac i ddeall beth sy'n digwydd un olygfa i'r llall. Rwyf hefyd wedi trosglwyddo gwybodaeth i chi ar gymeriadau gwahanol a hefyd themau berthnasol yn y ffilm Mynydd Grug. Yn ystod y sesiwn yma, rydym ni'n mynd i canolbwyntio ar adolygu gwahanol agweddau ac yna paratoi ar gyfer yr arholiad. Felly, yn gyntaf, adolygu cymeriadau'r Mynydd Grug. Dyma 2 ddolen i chi mwyn i chi fynd ati i wneud adolygu unigol ac yna i ystyried sut ydych chi yn ei gwneud a faint ydych chi'n gwybod hyd yn hyn. Mae'r quizzes yma yn seiliedig ar Cahoot. Fe fyddwch chi yn dod o hyd i'r atebion cywir, ac yna beth sydd gyda ni yw lluniau gwahanol o gymeriadau a hefyd golygfeydd gwahanol mwyn i chi nodi golygfeydd. Ac yna dyna ffordd hawdd i chi i adolygu. Fel rydych chi yn gwybod, a dwi'n siŵr eich bod yr athrawon wedi bod yn dweud wrthoch chi, mae'n cryn dipyn o wybodaeth sydd angen i chi ddysgu mwyn trosglwyddo yn yr arholiad. Fe fydd disgwyl i chi drafod am tua quarter awr yn sôn am y ffilm ac yna i gyfeirio at wahanol bethau. Cofiwch bod yr arholiad yma yn sôn am llenyddiaeth, felly sef y gwaith camera, y golygfeydd gwahanol, y cymeriadau, y themau a'r gwisgo. Felly mae yna tipyn o waith sydd angen i ni ddysgu. Dyna i chi gyfle i chi fynd ati i adolygu. Yn amlwg, i chi'n gallu atal y fideo yma ac yna ailgychwyn yn eich amser eich hun pan rydych chi wedi profi eich hun. Cofiwch i adolygu yn gyson y gwahanol bethau a gwahanol agweddau o'r ffilm. Heno yn ystod y sesiwn, ni'n mynd i ganolbwyntio ar wahanol olygfeydd ac yna gofyn i chi i fynd ati esbonio y golygfeydd yma. Felly beth sydd gyda ni yw lluniau o'r ffilm ac yna fe fydda i'n rhoi cyfle i chi i nodi atebion i'r cwestiynau rwyf yn ei gofyn. Ac yna fe gaf fi cyfle i mynd trwy'r atebion mwyn i chi i wneud yn siŵr bod ar y tywydd iawn. Felly dyma i chi yr olygfa gyntaf. Felly dyma i chi yr olygfa o 2 gymeriad o'r ffilm Mynydd Grug. Meddyliwch chi, pwy yw'r dynion yma? Beth yw eu enwau nhw? Ble maen nhw? Beth sy'n digwydd yn yr olygfa? Yna, wrth i chi feddwl am hynny, ewch yn fwy fanwl. Ystyriwch, a ydych chi yn gallu meddwl am ansawdd eiriau i ddisgrifio'r cymeriadau yma? Pwy ydyn nhw? Beth maen nhw'n gwneud? Ac yna, mwyn i chi ddatblygu hyd yn oed yn fwy, a ydych chi'n gallu gwneud cysylltiadau rhwng yr olygfa yma a golygfeydd eraill yn y ffilm, sydd yn cyfiawnhau eich barn chi. Felly, fel rydych chi'n gallu gweld,
tad begw sydd yn y ffilm yma, sef William Griffith, ac yna Dafydd Siôn. Dafydd Siôn yw gŵr nanw Siôn, ac yna, fel rydyn ni'n gwybod, ei fod yn gweithio yn y chwarel hefyd. Dyma i ni olygfa yn dangos bod Dafydd Siôn yn dioddef o beswch, ac yna i ni yn cael ei fod yn rhoi taffi i tad begw fel anrheg i'r plant. Meddyliwch chi, beth mae hyn yn dweud wrthon ni am Dafydd Siôn? Pa fath o gymeriad ydy Pa fath o seithiau sydd gyda ni yn y ffilm yma mwyn pwysleisio y math yma o gymeriad? Felly dyma ni seithiad eang o'r ddau gymeriad. I ni'n gweld o'r dillad y maen nhw'n gwisgo, ei bod nhw gyda lliwiau dillad o flan lliw gwyn. Felly i ni gyda gwyn tu ôl yn y chwarel ac yna lliw du ei dillad nhw. Pwysleisio thema trodi, dangos bod dim llawer o arian, ond hefyd ei bod nhw wedi gweithio yn y chwarel. Mae Dafydd Siôn yn rhoi taffi i William Griffith sydd yn dangos heierioni ac yna pa fath o ddyn caredig ydy Mae'r olygfa yma yn dilyn y golygfa lle mae begw'n sal adre ac yn chwydu, ac mae i mam yn dangos caredigrwydd. Felly mae yna gysylltiad rhwng y thema caredigrwydd rhwng y teulu Griffith a hefyd Dafydd Siôn. Mae yn hefyd yn bosib i ni gyfeirio ar ôl trafod yr olygfa yma yn nodi beth sydd yn digwydd ac yna'n symud mlaen i sôn amdano Dafydd Siôn yn mynd ar goll ar y mynydd ac yna pwysleisio bod trodi wedi effeithio ar ei deulu Os gofiwch chi, rydyn ni'n gweld golygfa lle mae y gath a'r fuwch yn cael ei gyfosod ac yna beth ni'n gweld yn fanna yw teulu Dafydd Siôn a nanw Siôn ar y ceiau yn chwilio am y fuwch. Ac yna oherwydd bod y fuwch yma yn cael ei hunan mewn I drafferth, mae'n pwysleisio bod trodi yn mynd I effeithio ar y teulu. Mae Dafydd Siôn yn colli'r rhan o'i elw, oherwydd dydy ddim yn gallu gwerthu llaeth a menyn ac felly does dim llawer o arian yn dod I mewn. Fel chi'n gallu gweld, mae'n bosib I wneud cysylltiadau wrth drafod gwahanol olygfeydd. Yr olygfa nesaf ydy pwy yw'r person yma yn y ffilm. Ydy'r person yma yn bwysig i'r ffilm? Beth yw cefndir y dyn? A ydych chi'n gallu meddwl pa themau sy'n amlwg yn yr olygfa yma? Hefyd, a ydy'ch thema sy'n amlygu hun yn yr olygfa yna yn arwain I ni drafod olygfeydd eraill. Felly, yn yr olygfa yma, Wilfedw, sef dyn syml, ac yna sydd yn pwysleisio ei bod gyda problemau addysgiadol. Does dim llawer o synwyr cyffredin ac yna I ni'n gyfeirio ato fel person syml. Yn yr olygfa yma, rydyn ni'n gweld Wilfedw wrth ymyl y pistyll, ac yna beth sydd gyda ni yw yr olygfa lle mae Mr Hughes yn dangos arwydd o wallgofrwydd ac yna mae yn tynnu'r iar. Felly beth sydd gyda ni yw Mr Hughes yn chwipio Wilfedw ac yna yn rhegi. Mae e'n hefyd yn bosib I ddweud bod y thema gwallgofrwydd yn cael ei ystyried ac yn cael ei gysylltu gyda dŵr. Bob tro rydyn ni'n gweld Mr Hughes yn colli ei gof ac yn dangos arwyddion o wallgofrwydd, mae hyn yn digwydd wrth ymyl i'r dŵr. Hefyd, yn ystod yr olygfa yma, rydyn ni'n clywed cerddoriaeth wyllt yn y cefndir, sydd yn unwaith eto yn awgrymu gwallgofrwydd, ac yna mwyn pwysleisio'r gwallgofrwydd, rydyn ni hefyd yn gweld saethiadau symudol I gyfleu ymysodiadau gwyllt. Felly, fe ddylsech chi fod yn gallu mynd ati ac yn trafod yr olygfa yma, ac yna sicrhau ei fod yn creu cysylltiadau â golygfeydd eraill.
Mae yn bosib I ni gyfeirio at yr olygfa lle mae Mr Hughes yn hunan radd ei hun, ac yna unwaith yn rhagor I ni'n gallu gweld bod hynny'n gysylltiedig â'r thema gwellgofrwydd ac hefyd yn agos I ddŵr. Felly dyna I chi olygfa arall I chi fynd ati I drafod. Yr olygfa yma. Dyma I chi lun sy'n adnabyddus o'r ffilm. Mae e'n olygfa olygfa sydd yn bwysig mwyn I ni I ddeall gwahanol deuluoedd y ffilm. Mae e'n bosib I ddadansoddi teulu Mair, sef teulu yr Hughesiaid, wrth I ni edrych ar y llun yma. Os ewn ni dechrau o'r dechrau, yn yr olygfa yma, rydyn ni'n clywed begw. Dyma lun I ni, seithiad o y tŷ, a mae camera'n edrych I fyny ar y tŷ, sydd yn dangos pa mor grand yw'r tŷ ac hefyd y statws, y wahaniaeth o ran statws rhwng begw a'r Hughesiaid. Rydyn ni'n dod o hyd I lun o begw yn cerdded ar hyd y llwybr hyd at y tŷ. Yn y cefndir, cawn yna sŵn o gwenwyn, ac yna rydyn ni'n clywed ei chlycsiau hi yn cerdded i'r tŷ. Mae begw yn aros ar y drws ac yn curo'r drws, ac yna I ni'n cael llun bygythiol ohoni hi. Mae Mrs Hughes yn agor y drws, ac yna I ni'n cael seithiad o begw yn agosau. Mae hyn yn dangos I ni bod y tŷ yn fygythiol I begw, ac hefyd mae e'n dangos yn ddigroeso. Mae'r camera yn edrych I fyny ar y tŷ. Ac yna, oherwydd bod yr ongl camera yn awgrymu cynnyr, Mrs Hughes yn edrych I lawr at begw. Mae hyn unwaith yn rhagor yn awgrymu I ni statws. Fe allwn ni hefyd sylwi bod y llun yn y olygfa yma yn dywyll, ac yna unwaith yn rhagor yn awgrymu I ni yr oerni rhwng y cymeriadau. Mae begw yn aros wrth y drws, mae Mrs Hughes yn ei agor a mae hi'n dweud, ti sy na. O'n i'n meddwl dy fod ti'n sal. Mae'r croeso yn Mae digroeso wrth iddi agor y drws, ac yna mae'n cael ei anfon I mewn. Wrth iddi anfon I mewn, dyw Mr Hughes ddim yn gwneud llawer o sylw ohoni, ac yna mae Mr Hughes a Mrs Hughes yn siarad i'w gilydd. Mae begw yn aros wrth y bwrdd, wrth iddyn nhw I ddweud gweddi, ac yna mae Mrs Hughes yn mynd y tamaid o fwyd o'i fflat hi ac yn y dod I fe mewn I fowlen ar gyfer begw. Mae begw wedyn yn cael ei danfon I eistedd wrth ymyl y tân, a mae Mrs Hughes yn dweud fanna wrthi. Dyna I chi y digroeso. Mae hyn yn amlwg I ni bod Mrs Hughes ddim yn hapus ei bod hi yma. Wrth iddyn nhw I fita I bwyd, mae Mair sydd yn eistedd wrth y bwrdd yn ceisio siarad â begw, ond mae mam yn rhoi stŵr iddi. Ac yna, mwyn ceisio presio'i mam, mae Mair yn dweud, Anglesey potatoes. Mae hyn unwaith eto yn dangos I ni y fath o gymeriad yw Mair. Mae Mair yn ceisio presio'i mam. Mae hi hefyd yn ferch ei mam. Mae hi yn debyg yn ei ffordd. Mae wedi cael ei dysgu gan ei mam. Mae hi hefyd yn gwybod sut I wneud rhywun I deimlo yn anghysurus. Mae begw yna yn eistedd wrth y tân. I ni'n clywed tawelwch a sŵn ticio yn y cloc, ac mae hyn yn cael ei ddefnyddio mwyn creu tensiwn a naws anghyfforddus. Yna, mae e'n bosib I ddweud rydyn ni'n gweld syniad ar awgrym o wallgofrwydd yn gymeriad begw. Mae'r sain yn mynd yn uwch, ac yna mae'n awgrymu dryswch yn meddyliau begw. Mae'n awgrymu I ni ei bod hi'n sal. Os ydych chi'n cofio,
Yna, beth i ni'n gweld nesaf yw atsain, beth i ni'n clywed nesaf yw atsain y lleisiau yn ei phen, ac yna saethiad agos o Mrs Hughes yn Hisian. Dyma i ni weld Mrs Hughes yn cael ei droi mewn i gymeriad i anifail, sarf sef enghraifft o neidr, ac yna beth ydyn ni'n gweld yw sgwech begw fel eich afbwynt. Rydyn ni hefyd yn gweld saethiadau agos cyflym o wynebu'r cymeriadau mwyn dangos y dryswch yn yr olygfa. Felly, wrth drafod yr olygfa yma, mae'n bosib i ni i drafod y thema statws, y gwahanol statws yn y cartrefi a'r teuluoedd. Hefyd, mae'n bosib i ni i awgrymu bod gwallgofrwydd yn amlwg, rhagryth, bod Mrs Hughes yn ragrithiol tuag at teulu begw. Mae crefydd yn amlwg gan ei bod nhw yn gweddio cyn y bwyd. Hefyd mae'n bosib i ddweud bod gwrthdaro teuluol. Felly dipyn o wahanol bethau mae modd i ni i gyfeirio. Trwy drafod yr olygfa yma, dwi eisoes wedi nodi ambell i ddyfyniad y ddylech chi ystyried i ddysgu. Mae'n bwysig i ni i feddwl Anglesey potatoes, dyna ddyfyniad hawdd i ni ddysgu, a hefyd sy'n gallu cael ei ddefnyddio mwyn cyflwyno statws, y math o berson, ac yna hefyd y symbol ei bod y teulu Hughesiaid yn meddwl ei bod nhw'n well. Hefyd mae'n bosib i ni i ddefnyddio'r ddyfyniad dydw i ddim yn mynd i holi i'r gymundeb i symud, sy'n awgrymu i ni bod yna gwrthdaro rhwng Mr a Mrs Hughes yn gynnar yn y ffilm, ac yna y thema gwallgofrwydd gyda'r dyfyniad symud eich pethau i'r stafell sbar, da chi'n sal yn eich cen Henry. Felly dyna i chi dipyn o wybodaeth. Beth sydd gyda fi nesaf yw cyfle i chi fynd ati mwyn i chi i nodi gwahanol saethiadau. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r saethiad yma yn dywyll. Dyma i chi enghraifft o begw yn aros wrth y drws ac yn crystfeinio ac yn clywed y teulu yn cwmpo mas. Mae'n bosib i chi hefyd i gwestiynu weld a ydych chi'n cofio beth sy'n dod cyn ac ar ôl yr olygfa yma. Dyma i chi y rhan sydd yn dangos y statws. Mae'r camera wedi pwysleisio ac wedi ffocysu bod Mrs Hughes yn edrych i lawr ar begw. Hefyd, mae'n bosib i ddweud bod begw yn gwisgo dillad smart ac yn dillad y mae hi'n ei ystyried fel dillad gorau. Ond yn amlwg, mae Mrs Hughes hefyd yn gwisgo'n smart ac yna mae hynny'n dangos ei statws hi. Mae Mrs Hughes yn ei ystyried bod begw yn dod o deulu trawd ac mae hi yn dod o deulu gweithiol. Ond y gwir yw, mae problemau teuluol yn teulu Mrs Hughes. Efallai mae hi'n rhoi'r awgrym i ni bod popeth yn fel yn ei theulu hi, ond dydy hynny ddim yn wir os ydyn ni'n gwrando ar y drafodaethau ac hefyd yn ystyried yr holl ffilm. Felly efallai mae'n bosib i ni ddweud bod y ddau deulu yn debycach i'w gilydd nag yr hyn y hoffai Mrs Hughes ddweud. Hefyd, mae'n bosib i ddweud efallai bod mwy o arian gyda'r teulu'r Hughesiaid, ond dydy hynny ddim yn pwysleisio bod nhw'n hapusach na teulu begw. Mae teulu begw yn llawn cariad. Dydy teulu'r Hughes ddim yn llawn cariad. Yn hytrach, maen nhw'n cwmpo mas. Ac hefyd, wrth i ni i wylio'r ffilm ac nes ymlaen yn y ffilm, i ni hefyd yn cofio yn gallu awgrymu bod Mrs Hughes yn godinebu, yn cael perthynas gyda dyn arall ac yna mae diffyg cariad. Dyna i chi ambell i olygfa eto. Dyma'r un lle dwi'n dangos gwallgofrwydd sy'n awgrymu i ni bod y gwyneb Mrs Hughes yn newid ac yna sy'n awgrymu y dryswch hefyd yn gymeriad begw
gan ei bod yn awgrymu bod salwch meddyliol yn effeithio. Dyma i chi olygfa arall hoffwn i chi nawr i ystyried. Dyma i chi yr olygfa y trefniant olaf. Mae modd i chi awgrymu ac i bwysleisio beth sy'n digwydd yn y rhan yma o'r ffilm. Mae'r rhan yma yn sôn am Mrs Hughes yn paratoi i fynd allan. Mae Mr Hughes yn anfodlon am hyn ac yn anhapus ei bod hi yn gwisgo ffrog newydd neu wedi prynu ffrog newydd eto. Mae Mair a Begw'n chwarae yn y lolfa ac yna mae Begw'n dod o hyd i gerdyn y trefniant olaf. Y trefniant arferol. Beth i ni wedyn yn gweld yw Mr Hughes yn rhedeg o'r tŷ at y siop ddillad, ac yna beth i ni'n clywed yw sŵn Mrs Hughes a'r teulu yn caru ac yn ei gweld drwy wydr y drws. Felly dyma golygfa bwysig mwyn trafod technegau ffilm a hefyd i bwysleisio yr holl themau. Hefyd, cofiwch, mae disgwyl eich bod chi yn cyfeirio at saethiadau camera ac yna mae angen i chi i fanylu mwyn dangos beth mae'r saethiadau camera hyn yn dangos. Wel, pa gerddoriaeth neu technegau sain ydyn ni yn clywed yn yr olygfa yma? Wel, sŵn cloc Mr a Mrs Hughes yn tician yn yr olygfa. Mae hyn yn symbolu bod yr amser yn dod i ben, ac hefyd bod yr olygfa a bod ni fel gwylwyr yn deall beth sy'n digwydd ac yn darganfod mewn ffordd bod Mrs Hughes yn cael perthynas gyda dyn arall. Hefyd, ni'n gweld bod Mr Hughes yn rhedeg at y siop ac yna rydyn ni'n clywed cerddoriaeth sinister. Sŵn pobl yn chwerthin, sgrechiadau pobl mewn ffair. Mae hyn yn awgrymu ni y dryswch yn ei stad meddyliol ac hefyd yn pwysleisio y thema gwallgofrwydd. Mae'r dryswch hyn yn holl bwysig mwyn creu y math o olygfa. Mae yn bosib i ddweud bod y synnau yn stopio'n sydyn ac yna mae hynny'n dangos i ni y gwahaniaeth ac yna yr annisgwyliadau o rhan yr olygfa yma. Yn y cefndir, fel dwi wedi sôn yn barod, rydyn ni'n clywed sŵn Mr a Mrs Hughes a'r teulu yn caru. Wel, ydych chi'n gallu fynd ati i drafod y saethiadau sy'n cael eu defnyddio yn y ffilm ac yn yr olygfa yma? Oes yna nifer o olygfeydd? Fel chi'n gallu gweld, dwi wedi dod i 2 lun ar y sleid yma sydd yn pwysleisio y gwahaniaeth o ran goleuo. Fel rydych chi'n gallu gweld, mae dwylo Begw yn dal ar y nodyn y trefniant arferol ac yna mae'r cefndir yn ddu. Ac yna yn yr ail ni'n gweld Mr Hughes yn rhedeg sydd yn llun sepia, llun coch, sydd yn pwysleisio i fod yn rhedeg drwy'r dref at y siop. Mae hyn hefyd yn pwysleisio yr argyfwng ac yna'n pwysleisio ei stad feddyliol. Yn yr olygfa yma, mae yna enghraifft o cysylltu golygfeydd. Yn yr olygfa flaenorol, rydyn ni'n gweld Winnie'n edrych yn y drych ac mwyn symud at yr olygfa nesaf, ni'n gweld Mrs Hughes yn edrych yn y drych hefyd. Felly dyma'r cysylltiad rhwng y ddau. Mae Mrs Hughes yn gwisgo het yn ofalus. Rydyn ni hefyd yn gweld y cyfosod golygfeydd. Yr eironi yw bod y ddwy wedi cyfnewid bywydau mewn ffordd. Hynny yw mae'r naill wedi llwyddo a'r llall wedi methu. Felly, yn syml, mae yn bosib i ddweud bod Winnie erbyn y rhan yma o'r ffilm wedi llwyddo. Mae hi wedi llwyddo i gyrraedd ei chafbwynt ac wedi llwyddo i fynd i weini yn y dre. Ond, i'r gwrthwyneb, dydy Mrs Hughes ddim wedi llwyddo. I llwyddiant hi yw cael perthynas gyda dyn arall. Ond, dydy hi ddim hyd yn oed wedi gwneud hynny yn llwyddiannus, oherwydd mae ei gŵr wedi dod o hyd i'r wir. Hefyd, ni'n gallu dweud bod saethiad agos o wyneb Mrs Hughes yn cyfleu euogrwydd, cyfleu bod yn euog, saethiad agos o'r garden sy'n darllen y trefniad arferol, sus.
Mae hwn yn awgrymu i ni bod yn bwysig ac hefyd yn rhan allweddol o'r ffilm, oherwydd mae'n dangos i ni y canlyniad ac yn arwain at y canlyniad bod Mr Hughes yn dangos gwallgofrwydd. I ni'n cael saethiad o wyneb drysred begw ac yna mae'r ffilm yn troi'n sepia lliw coch wrth i Mr Hughes redeg drwy'r dref at y siop. Yna, ar ôl hynny, mae saethiad agos o Mr Hughes wrth iddo wylio'r ddau yn caru ac yna mae'r olygfa'n ddod i ben gyda saethiad o wyneb drysred begw am Mr Hughes. Pa themau te sydd yn gysylltiedig â'r olygfa yma? Wel, godineb, felly Mrs Hughes yn cael perthynas gyda dyn arall, twyll, chagryth, sy'n golygu ei bod hi wedi mynd trwy tu ôl cefn ei gŵr, torp priodas, gwallgofrwydd ac yna diniweidrwydd plentyn. Mae'n bosib i ddweud dydy begw ddim yn sylweddoli y canlyniad wrth ddangos y nodyn yma i'w thad. Mae hi yn ddiniwed yn yr holl beth. Hefyd allwn ni ddweud bod yna dyfyniad allwn ni ddefnyddio gyfeirio at y sef y ffrog newydd. Mae'n pwysleisio anhapusrwydd Mr Hughes ar ei wraig ac yna fe fydden ni'n awgrymu i chi gofio y geiriau y trefniad arferol sus. Iawn te, dyna dipyn o wybodaeth i chi ar yr olygfa y trefniad arferol. Fe newn ni symud ymlaen i'r un nesaf, sef y cwrdd cystadleuol. Dyma i chi gyfle i fynd ati mwyn trafod yr olygfa yma. Mae'n bosib i chi hefyd i fynd i wylio'r rhan yma gan ddefnyddio YouTube. Os newch chi fynd ar YouTube i mynydd gryg ran 2, fe allwch chi i fynd i 11 munud 40 eiliad a gwylio y rhan yna ac yna gweld yr olygfa dwi i'n mynd i sôn amdano nesaf. Yn yr olygfa yma, rydyn ni'n gweld Mr Hughes yn cyflwyno ei fod yn mynd i adael. Felly, mae'n bwysig ein bod ni'n deall bod Mr Hughes yn dweud wrth i gynulleidfa a'r bobl sydd yn mynychu y capel ei fod yn mynd i adael. Ac yna beth sydd gyda ni yw i enghraifft o saethiad agos yn canolbwyntio ar hynny. Os wnewch chi wylio'r clip, fe allwch chi sôn am y saethiadau a cheiriadau sydd yn yr olygfa. Ac yna mae'n bwysig i ddweud, wrth sôn am gwallgofrwydd, mae lleiad yn holl bwysig ac yna mae hynny yn awgrymu i ni y gwallgofrwydd. Mae'r lliw melyn a'r lliw gwyn yn pwysleisio bod pobl yn colli eu corff. Dyma i chi y rhan nesaf, olygfa nesaf allwch chi fynd ati i drafod, sef yr olygfa y diweddglo y ffilm. Felly beth allwn ni ddweud am yr olygfa olaf yn y ffilm? Beth sydd yn digwydd? Fel yr ydych chi'n gallu gweld, dyma lun o begw yn codi yng nghanol y nos. Mae ei man wedi ei gosod yn y gwely, ond y mae hi yn codi ac mae hi'n clywed lleisiau. Rydyn ni'n cael effeithiau sain o trosleisiau o'r hyn yr ydyn ni wedi ei dysgu. Beth mae hyn yn awgrymu i ni? Beth mae'n awgrymu i ni am stad meddyliol begw? A ydy yn awgrymu i ni ei bod hi'n berson diniwed sydd yn hoffi ysgrifennu, bod ei dychymeg ar chwal. Edrychwch ar y gannwyll. Y lliw melyn yna, ac yna yn y cefndir y lliw du, y dau liw yn cyferbynnu ei gilydd. Hefyd, mae'n bosib i ddweud bod yr olygfa yma rydyn ni'n gweld wedyn y llun o'r angel ar y wal. Mae'r llun yma yn cael ei ail gyflwyno sawl gwaith yn y ffilm.
Ac yna mae'r arwyddocaol, ydyw e? Mae'n pwysleisio i ni y math o fywyd ac yna'r syniadau crefyddol sydd gyda begw. Allwch chi fynd ati nôl i edrych ar yr olygfa yma. Dyma i ni enghraifft arall o olygfa, sef y tro yma, olygfa o Wini Ffini Hadog, begw yn y ffenest, ac yna Wini Ffini Hadog yn gwneud sbri o Mrs Hughes. Dyna beth sydd yn digwydd fan hyn, ac yna mae'n cyflwyno Wini fel person cas a drwg. Mae'n dangos i ni ei bod hi'n berson sydd heb gael llawer o gariad, ac nid oes neb wedi dangos iddi hi sut i ymddwyn. Os edrychwn ni ar wisg Wini yn y fan yma, dyma i chi'r rhan sydd yn pwysleisio ei bod hi yn dlawd, oherwydd mae'r dillad yn edrych yn hen ffasiwn, heb gael ei olchi, ac hefyd does dim llawer o ofal. Pa fath o seithiad? Wel, seithiad agos o Wini Ffini Hadog, ac yna seithiad o begw yn edrych yn y ffenest. Fel chi'n gallu gweld, mae defnydd o olau, mae'r tŷ yn wyn, mae'r llenni yn wyn, mae begw mewn dillad gwyn, ond yna beth sydd gyda ni yw Wini mewn dillad tywyll. Ac yna mae hyn unwaith yn rhagor yn cyferbynnu rhwng y ddau fath o deulu. Mae'n dangos i ni y wahaniaeth. Mae begw yn cael mwy o gariad, dyw Wini ddim. Cofiwch, mae Wini wedi rhaid gofalu am ei hun a'i brawd, ac yna oherwydd bod ei thad yn yfed llawer, dydy hi ddim gyda llawer o gariad. Beth sydd yn digwydd yn yr olygfa yma te? Wel, dyma i ni enghraifft o olygfa lle mae begw wedi clywed ei mam a'i thad yn cwympo mas ac hefyd yn sôn am y bobl sydd wedi cael drwg yn y chwarel. Ac yna oherwydd hynny, mae begw wedi mynd i'r gwely ac yna mae hi'n gweddio. Mae hi'n gweddio am ei mam a'i thad ac hefyd am y pobl eraill sydd yn gweithio yn y chwarel. Dwi eisoes wedi ateb pwy sydd wedi ysbrydoli iddi, felly y peth sydd wedi ysbrydoli begw yw clywed am yr hyn sydd wedi digwydd yn y chwarel. Wel, pa fath o seithiad? Wel, mae'r camera yn y man yma yn mynd yn agosach at wyneb begw. Mae'n canolbwyntio ar ei dwylo yn gweddio, ac yna mae'n canolbwyntio ar ei llygaid. Ac yna mae'n effeithiol oherwydd mae'n dangos i ni ei bod hi yn poeni. Fe allwn ni ddweud bod yr olygfa yma yn gysylltiedig â phrodi, teulu, cariadus, poeni am y dyfodol, dychymyg plentyn, diniweidrwydd. Hefyd, mae'n bosib i ni gysylltu ar olygfa yma gyda'r olygfa lle mae sgiatan y gath wedi cael ei boddi. Ac fel i chi'n gwybod, mae'r tad wedi boddi sgiatan y gath oherwydd does dim digon o arian gyda'r teulu. Dyma i chi olygfa arall i ystyried. Dyma olygfa bwysig, y merched ar y grug. Unwaith yn rhagor, os newch chi fynd at YouTube ac yn y dilyn y ddolen a fynd i Mynydd y Grug, 30 munud 4 eiliad a gwylio hyd at 35 munud 5 eiliad, fe newch chi ddod o hyd i'r olygfa yma. A beth sydd gyda ni yma yw y tair merch wedi mynd am dro, neu mae'r ddwy fer, mae Mair a Begw wedi mynd am dro, ac yna mae Wini wedi penderfynu ei bod hi hefyd yn mynd i ymuno. Ac yna oherwydd hynny, mae Wini wedyn wedi dweud ei bod hi yn mynd i fynd gyda nhw ar y ffordd, wrth i nhw i fynd am wac, am dro, maen nhw'n dod o hyd ac yn cael drafodaeth gyda dyn y ffordd. Ac oherwydd bod Begw yn ceisio dangos ei bod hi
bod Mair yn dangos ei bod hi gyda digon o arian ac yna bod dim angen iddi hi gael cwmni. Mae e'n pwysleisio bod yr arian, bod Mair a Begw yn wahanol math o gymeriadau. Hefyd ydyn ni'n gweld mae Winnie wedyn yn dod allan ac yn dweud dwi i'n dod efo chi. Mae hi yn cydio'n ysgwyddau y ddwy a'i tywys at y mynydd yn awdurdodol. Mae Winnie wedyn yn chwarae ar grug, tendiwch chi fydda i'n mynd fel yr awel rhyw ddydd. Mae hyn yn pwysleisio i ni ei bod hi gyda'i charbwynt i adael yr ardal ac yn mynd i weini i'r Frenhines Victoria. Mae hyn yn dangos i ni ei bod hi yn gymeriad cryf ac yn benderfynol o ddianc o sefyllfa teuluol y mae hi ynddi ar hyn o bryd. Fel chi'n gallu gweld, mae Winnie hefyd yn gwisgo goron allan o'r grug a mae hi yn dweud ei bod hi yw Brines Sheba. Mae hyn yn uwchleuo ei bod hi eto gyda dymuniad i godi yn y byd. Mae Winnie wedyn yn dechrau dawnsio yn y grug wrth ganu Mari fach merch ei fam. Mae hi wedyn yn cydio'n llaw Begw ac mae'r ddoi yn troelli'n gynt ac yn gynt wrth ganu'r pennill. Mae'r uchafbwynt yn dod wrth i'r ddwy syrthio allan o wynt i ganol y grug. Yna, mae Winnie'n estyn am fasged Begw ac yn bwytio'r jeli a'i dwylo a bwyta'r brechdannau i gyd. Mae hi'n dweud arwa a'n dwi am eich chwipio chi. Mae hyn yn pwysleisio y math o berson yw Winnie. Mae e'n amlwg i ni dydy hi ddim wedi cael ei dysgu y ffordd iawn o fyw a'r wahaniaeth rhwng drwg a da. Rydyn ni wedyn yn gweld Winnie yn dweud bod hi'n mynd i chwipio'r ferched ac yna mae'r ddwy ferch yn sgrechen yn rhedeg i ffwrdd o Winnie. Mae e'n bwysig ein bod ni'n ystyried ymateb y ddwy ferch. Mae Begw yn cael ei dal ac mae Winnie yn ei chwipio hi. Yna mae Begw yn syrthio i gysgu yn y grug ac mae Robin ei brawd yn dod o hyd. Mae Mair yn rhedeg i ffwrdd ac dyna beth sydd yn digwydd yna. Ydy e'n bosib i ddweud, ydy Winnie yn cael ei bortreadu fel person creulon yn yr olygfa yma? Ydych chi'n credu ei bod hi'n greulon gan ei bod hi'n bwyta y bwyd i gyd? Neu, ydych chi'n credu taw merch sydd ddim yn deall beth mae hi'n ei gwneud? Hefyd, ydych chi'n credu bod chwipio y merched yn greulon? Dyna i chi gwestiynau i ystyried. Wel, beth yw arwyddocâd yr olygfa yma? Wel, mae'n dangos agwedd syrchais Mair ac yn dangos i ni bod e'n ystyried ei hun yn well na Begw. Mae hi'n dweud wrth iddi fynd am dro. Twt hyn beth radio, mae'n well gen i dymatos. Felly, dyna i chi frawddeg mwyn i chi ddangos statws Mair. Hefyd, mwyn dweud ei bod hi yr un fath a'i mam. Fe allan ni ddweud bod yna gystadleuaeth rhwng Mair a phawb arall, ac mae un ffrind yn unig sydd ganddi sef Begw, mae hi'n teimlo bod yn rhaid iddi fod yn well na hi o hyd. Hefyd, rydyn ni'n cael y syniad bod Mair gyda'r agwedd gas ac agwedd syrchais tuag at Winnie. Mae Mair yn dweud wrthi, tydi morwynion ddim yn cael llawer o bres, ond gan bod Winnie yn berson cryf a cryf ei barn, mae Winnie yn dweud nid at gwrachod rhywun fath ath di dwi'n mynd. Mae hyn yn dangos i ni beth yw barn Winnie am teulu Mair. Hefyd, mae e'n bosib i ddweud bod Winnie'n ddeallus, ac hefyd mae hi'n gallu darllen pobl yn dda. Mae Winnie yn gweld sut fath o deulu yw Mair. Gwisgoedd. Os wnewch chi gymharu y gwisgoedd yma, mae e'n bosib i weld
bod y math o wisgoedd yn wahanol. Mae Begw yn gwisgo ei sgidiau gorau. Mae Elin Griffith, ei mam, yn dweud, gei di wisgo dy sgidiau gorau am heddiw, yn lle bod hi'n llusgo'r hen glocsiau mawr na. Ac yna, Begw yn ateb yn dweud, bydda i'n union yr un fath a Mair wedyn. Mae e'n bosib i ddweud bod Begw yn dangos ei bod hi yn edmygu Winnie, ac yn edrych lan iddi. Ond yn amlwg, fel chi'n gallu gweld yn y llun yma, mae Mair yn edrych i lawr ar Winnie a Mair. Hefyd, mae ymateb Elin Griffith, dim ond yn dy draed gobeithio, yn pwysleisio i ni hefyd beth yw barn hi ynglyn â teulu Hughesiaid. Os newch chi edrych ar y wisg, mae Begw yn gwisgo ei sgidiau gorau, ffrog wen ar huban yn ei gwallt. Mae hi wedi gwneud ymdrech i fod fel Mair. Mair mewn ffrog wen, ffrog ddrud, llawn ffurliau ac unwaith yn rhagor huban yn ei gwallt. I'r gwrthwyneb, mae Winnie mewn ffrog ddu. Felly edrychwch, mae yna ddefnydd o liw, defnydd o'r du a defnydd o'r gwyn mwyn pwysleisio y gwahaniaeth. Mae Winnie yn edrych yn ddi-ran ac mae e'n cyfleu y syniad ei bod diffyg gofal. Wel, pa saethiadau sydd wedi cael ei defnyddio yn y rhan yma? Mae dipyn o saethiadau. Saethiad agos o wydr gyda jeli coch ynddo, ac yna mae'r jeli coch yn symbol o hapusrwydd a gobaith. Saethiad canolig o Begw a Mair yn cerdded llwybr tuag at y mynydd Greg. Saethiad agos o wyneb Winnie pan mae hi'n dweud nid ar gwrachod rhywun fath a chdi dwi'n mynd. Ac yna saethiad agos o wyneb Begw yn dangos ei edmygedd a'i hoffter o Winnie. Rydyn ni'n cael saethiad agos iawn o wyneb Winnie pan mae hi'n dweud at y frenhines Victoria ei hun. Mi gai ffrog sidan i fynd allan gyda'r nos, ac mi gai gariad del efo gwallt cyrychlyd, a ffarweli twm ffiniadog a'i wraig am byth bythoedd. Mae hynny hefyd yn dangos i ni ei barn hi am ei theulu. Saethiad agos o Winnie a Begw yn troelli ac yn canu, y Cymraeg yn cledru at ei gilydd. Saethiad o Mair ar ei phen ei hun yn y cefndir, pwysleisio ei bod hi allan o'r deulu. Dydy hi ddim mor agos at ei gilydd a beth yw Winnie a Begw. Camera panio wedyn wrth symud a dangos saethiad panorameg o'r awyr las yw'r pen Begw. Mae e'n bosib i chi sôn am fwy o saethiadau, ond cofiwch, mae angen i chi esbonio ei effaith nhw. Mae angen i chi i fod yn fanwl yn yr arholiad Llunyddiaeth a yr wythnos nesaf. Pa themau sydd yn rhan o'r golygfa yma? Wel, statws. Dyna un thema pwysig, statws dosbarth cymdeithasol. Y gwahaniaeth rhwng y tri theulu. Hefyd mae'n dangos i ni plentyndod. Y plentyndod wrth i ni ddawnsio a throelli. Mae rhaid ni gofio taw bobl ifanc yw'r cymeriadau hyn. Siom a datrythiad, y siom yn ei bywydau nhw, y siom o beth sydd wedi digwydd, cyfeillgarwch, edmygedd y chenfigen, trodi, gobaith, cysineb. Mae Winnie yn symboli gobaith, mae gan Winnie obaith o fywyd gwell, ac yna bod ei bywyd hi yn mynd i datblygu. Mae'r amser wedi ein trechu unwaith yn rhagor. Os newch chi edrych trwy y pwerbwynt yma, mae yna gryn dipyn o olygfeydd. Mae yna dipyn o gwestiynau mwyn procio eich meddyliau chi, ac yna rhai y bydden ni'n ystyried bod rhaid i chi ddysgu ar gyfer yr arholiad llafar. Fel y gwelwch chi, mae yna enghreifftiau o ddyfyniadau ar gyfer y rhan fwyaf o olygfeydd. Cyn fy mod i yn eich gadael chi, dwi am droi at restr o ddyfyniadau. Fel rhan o'r trafodaethau, mae e'n bwysig eich bod chi yn mynd ati i ddysgu dyfyniadau. A beth sydd gen i yw gyfres o wahanol sleidiau gyda dyfyniad gwahanol. Un dyfyniad yw hogan fach mewn sgert goch. Sut ydyn ni'n mynd i'w gadw fo? Cymryd eich pethau i'r ystafell sbar,
Dych chi'n sal yn eich pen henlu. Mae angen i chi i geisio cynnwys y dyfyniadau yma yn eich trafodaethau ac yna esbonio pwy sydd yn dweud iddyn nhw beth mae hyn yn dangos i ni a pam mae yn effeithiol. Pws tyrd i weld yr eira. Mae gen i faes newydd, dowch i weld o bore fory. A rwan dwi am eich whipio chi. Tot hyn beth radio, mae yn well gen i domatos. Tydi morwynion ddim yn cael llawer o bres. Cei di wisgo dy sgidiau gorau am heddiw yn lle bod ti'n llusgo chi'n glocsiau mawr na. Carchar yr eira, cadw Dafydd allan. Celwydd ydi eira, cadw Dafydd allan. Ffrog newydd eto. Hyn ddoli drwg. A dyma i chi gyfle i fynd ati mwyn geisio gwneud eich nodiadau eich hun. Mae modd i chi i ddefnyddio pwyntwyr eto. Mae modd i chi geisio ateb y cwestiynau ac yna fynd nôl i ailwyo'r ffilm mwyn ceisio gwella ac yna sicrhau eich bod chi'n llwyddo yn yr arholiad llenyddiaeth. Mwyn cael marc da, mae yn bwysig eich bod chi yn siarad yn hyderus, defnyddio geirfa eang a geirfa o safon, a sicrhau eich bod chi yn manylu ac yn cyfeirio at bob agwedd o'r cwestiwn llenyddiaeth. Hefyd, ar ddiwedd y PowerPoint yma, rydyn ni gyda enghraifft o cwestiwn cyn bapur trafodwch y merched yn y ffilm ac yna mae e'n nodi i chi fan hyn hefyd, beth sydd angen i chi i gyfeirio ato wrth drafod. Mae yna ambell i awgrym i chi ar sut i ateb ac yna ambell i gwestiwn mwyn eich helpu chi. Beth dwi wedi gwneud yw nodi ambell i olygfa falle byddai'n modd i chi i gyfeirio. Yn amlwg, mae rhaid i chi fynd ati mwyn gwneud nodiadau mwy manwl a hefyd i lenwi'r wybodaeth ac yna mewn ffordd i gysylltu'r dotiau mwyn bod chi'n gallu trafod. Ond dyma i chi peth gymorth. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Dwi yn gobeithio eich bod yn gwneud yn dda ar arholiad llenyddiaeth dydd Mercher a dydd Iau nesaf. Pob lwc i chi a gobeithio byddwch chi yn llwyddo yn y tygau llenyddiaeth gymorth.